بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай Вай тахана, иншааллахӀ, вай мархан гондахь къамел деш, мархан долуш долу гӀиллакхаш дийцар вай, суннаташ дийцар вай. Тахана, иншааллахӀ, марха духуш долу хӀума дуй, марха духуш долу хьахор ду вай, иншааллахӀ. Марха вайн ма хаари, духинчул тӀаьхьа марха тӀекхаьбчхьана волуш хьал хуьлу, марха тӀекхаьбна ца Ӏаш, масалан, просто марха тӀекхаьбча волуш хуьлу, тӀаккха юха каффарат тӀекхаба дезаш хуьлу. Каффарат ши бутт бу-кх. Шина тайпана хӀуш ду-кх и тӀекхаба дезаш долу марха дуй, масалан. ТӀаккха ша и марха, ша ослунгахь цхьа марха тӀекхаьбчхьана волуш ву. Марха духина волу саг, марха духина волу саг, цхьа саг цхьа марха тӀекхаьбчхьана ша ослунгахь волуш ву. И тӀаккха и марха тӀекхаьбчхьана волуш долу хьолаша, иза, масалан, цо йоӀ миънехь ду. ЙоӀ миънехь я хи меллехь. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Цо йоӀ миънехь я хи меллехьа, цунна марха тӀекхаба дезаш ду. Марха тӀекхаба дезаш ду, амма цо йиъна йолу йоӀ я вицвелла йиънехь, я галваьлла йиънехь, гӀалатваьлла ду-кх вай, гӀалатваьлла. Вай хьалха цхьацца хьолаш хьехадира, гӀалатвала йиш йолуш ду. ТӀаккха я нуьцкъара цунна гейтинехь. Нуьцкъара цунна гейтинехь, тӀаккха а цунна хӀинца и кхо хьал хилча, вицвелла, я гӀалатваьлла, я нуьцкъара цунна йоӀ мейтинехь, цунна марха духуш дац. Марха духуш дац, я цо шен дӀакхаба йиш елахь, марха дӀакхобу цо, я цунна тӀаьхьа кхин цхьа гӀуда дац-кх цунна, гӀуда ца догӀу цунна. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрагара дийцина хьадис чохь аьлла: «من نسي وهو صائم فأكل أو شرب». Делан Элчано хьахдо, виц а велла, ша марха долуш вуй виц а велла, йоӀ миънехь я хи меллехьа, «فليتم صومه», аьлла цо. Шен марха дӀачекхдоккхийла цо аьлла. Шен марха дӀачекхдоккхийла цо, «فإنما أطعمه الله وسقاه». Сийлахьчу АллахӀ Дала шегара совгӀатанна дайтина шуна цунна и йоӀ боху. То есть и йоӀ, и хи АллахӀ Дала совгӀатана яйтина шуна цунна боху. Цундела иза сийлахьчу АллахӀ Дала цунна делла совгӀат ду иза. Иза вайн ма хаари, Бухари, Муслим, Абу Дауд, Тирмизи чохь деана хьадис ду иза. ТӀаккха Делан Элчано кхечу хьадисехь аьлла, Абу ХӀурайрас дийцина долу: «من أفطر في رمضان ناسيا», виц а велла, масала, мархи баттахь виц а велла, шен марха дуй, марха дестинехь цхьаммо боху, «فلا قضاء عليه ولا كفارة». Цунна тӀехь я къадо яц шуна, я тӀекхаба ца деза шуна цунна, я цунна тӀехь гӀуда а дац шуна, боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. «إن الله وضع عن أمتي الخطأ والنسيان», аьлла цо. Сийлахьчу АллахӀ Дала гечдина шен умматанна, АллахӀ Дала гечдина шен умматанна И сийлахьчу АллахӀ Дала гечдина шен умматанна гӀалатий, вицваларий, аьлла цо. ГӀалатий, вицваларий, «وما استكرهوا عليه», нуьцкъара дайтинаргий аьлла. Уьш сийлахьчу АллахӀ Дала вайн гечдина хӀуманаш ду. То есть вай умматан ослунгахьа я гӀалат даьлла, я вицвелла, я нуьцкъара дайтина долу хӀуманах Дала гечдеш ду. Ибн Маджа чохь деана хьадис ду. Иза адамо виц а велла, цо иза кхелнехь дара. ЙоӀ кхелна цо, я хи мелла цо. Цул тӀаьхьа марх дохош долу хӀумаха иза Ӏаьттор ду. И вай элира, ша и Ӏаьттор дуй, и цо, масалан, цо хьалакхайкхина далахь иза. Цо хьалакхайкхина иза Ӏаьттинехьа, масалан, пӀелг Ӏуьттина Ӏаьттинехьа, тӀаккха цуьнан марх духуш ду, цуьнан марх тӀекхаба дезаш ду. Амма шега керахь доцуша, масалан, берах йолу зуда хуьлийла иза, вуьшта дог карчина, масалан, Ӏаьтту-кх иза. Дог карчина иза Ӏаьттинехьа, цунна цхьа билла бехк бац, шен марх дӀакхаьбчхьана ваьлла иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, имам Ахьмада, Абу Давуда, Тирмизис деана долу хьадис чохь: «من ذرعه القيء فليس عليه قضاء». Масалан, и шен керахь доцуша Ӏаьттина волу сага, цунна тӀехь марх дац шуна, я цунна тӀехьа иза марх тӀекхаба дезаш вац шуна, боху Делан Элчано. «ومن استقاءه عمدا فليقض». Амма цо нуьцкъара пӀелг Ӏуьттина хьалаеккхина иза хиллехьа, йоам, пӀелг Ӏуьттина Ӏаьттина хиллехьа, цо шен марх тӀекхобийла, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах кху тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бац. Иштта ца ховша Ӏаьттина волу сага иза цуьнан марх духуш дац аьлла. Цул тӀаьхьа, масалан, ламаз доьхна йолу зуда. Ламаз духу-кх цунна, масалан, марх кхобуш йолуш, ламаз духу-кх цунна. Ламаз дан йиш йоцуш тӀе йолу-кх иза, и бохург ду шуна иза. Ламаз духу цунна, и меркӀаш ламаз хан тӀекхача, цхьа минот йиснехь цунна ламаз духу-кх, масалан. То ди дӀадаьлла, ламаз духахьа цунна, цунна и марх тӀекхаба деза. И марх тӀекхаба деза цунна, иза, то есть марх доьхна лоруш ду. Цуьнан кира дац иза, ткъа цуьнан къа дац иза, и шен марх тӀекхаьбчхьана йолу-кх иза. Иза цо цхьа минот бен ца йиснехь а меркӀаш ламаз хан тӀекхача. Цул тӀаьхьа и ша, масалан, хи тӀе дожар, тоже марх, масалан, цо и специально динехьа, то есть специально цо шен хи тӀе дожинехьа, зудчох ца кхеташ. ТӀаккха боьрша саг хуьлийла, зуда хуьлийла, башхалла яц иза, вай ма хаъара, боьрша саг зудчох кхетча, иза уже цунна кхин хьукам ду, вуьшта цо шен хи тӀе дожадахьа, хаа хууш цо шен тӀе хи тӀе дожадахьа, тӀаккха цунна марха доьхна лоруш ду, тӀаккха цунна и марха тӀекхаба дезаш а ву иза. Юха ният галдолу цунна, масалан, ният галдалахь, тоже марх духуш ду шуна. Масалан, марх даста ният ди-кх цо. Марх даста ният ди цо, но йоам ца кари-кх цунна, например. Йоам ца кари цунна, делан чу монехь йоам юур ю ас, со Ӏийлар вац со меркӀаш ламаз хан тӀекхаччалц аьлла, цо ният хилла-кх цунна марх даста. Марх даста ният хилла, но йоам ца кари-кх цунна. Иштта меттехь цунна марх доьхна лоруш ду, и марх тӀекхаба дезаш ду. ХӀунда аьлча цунна ният галдаьлла дела. ТӀаккха ша и, масалан, цо йиъна йолу йоам юй, йиъна йоам юйла цо, я зудчох кхетийла иза, я хи молийла цо, марх дӀадаьлла моьттуш, то есть малх чу буьзна моьттуш, я малх хьалабалаза бу моьттуш, то есть Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаччалц ю моьттуш, то есть, муха олу цунах ала, шен моттар долуш эр ду-кх вай, моттар долуш, цо и, масалан, марх дестинехьа, я марх дохадинехь шен, цигахьа Ӏеламнахана юкъахьа къовсам бу. Иза дукхах болу Ӏеламнаха диъ мазхӀабехьа и марх тӀекхаба дезаш лору цара. И марх тӀекхаба дезаш лору, масалан, цо меркӀаш ламаз хан хилла моьттуш, цхьа таллам боцуш, эр ду-кх вай цунах, хилла моьттуш йоам юу цо, я Ӏуьйра ламаз ца хилла моьттуш йоам юуш ву ехаш ву иза, масалан. ТӀаккха шек, хьалха шеко хьахир вай, Ӏуьйра ламазан шеко йолуша, кхаьчча, ца кхаьчча ца хууш, то есть хаа йиш йоцу меттиг хилча ма ца духу цунна иза. Амма кхузахьа моттар ду, кхузахьа моттар ду, таллам боцуш моттар ду, иза дукхах болу Ӏеламнаха цо марх дохадо аьлла цо. Цхьаболчара иза как бы гӀалат ду аьлла, гӀалат даьлла, гӀалат вайн ма хаьара, хӀинца вай элира геч деш ду аьлла. И гӀалат а лерина, цхьаболчара ца дохадо и марх. Амма дукхах болчара и марха дохийна лору. Иза моттарца цо марх хьадестинехь. Моттарца цо марх хьадестинехь. ТӀаккха важа, вай хӀинца марха, ерш, яр иштта доьгӀна долу марха дарий, цара марха тӀекхаьччахьана ваьлла иза, цхьа гӀуда дац цунна. И гӀуда долу агӀо, единственный цхьа агӀо ю, гӀуда долу агӀо марха дохадар. ГӀудан царна иза, то есть цо марха тӀекхабар, марха дохар сов, цунна ши бутт марха тӀебуьжу цунна. Ши бутт марха тӀебуьжу цунна. Иза Дала Къуръан чохь хьахдина ду, тӀаккха иза билггала масийтта аят долуш, и хьукм билгалдина ду сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. И цхьана дийнахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вехаш волуш, цунна тӀе цхьа саг тӀевеана: «Я РасулаллахӀ, хӀаллакьхилла ша», аьлла. «ХӀун хилла хьуна?» аьлча, шен зудчух кхетта ша мархин баттахь аьлла. То есть дийнахь шен зудчух кхетта ша аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лай вуй хьан дӀахеца аьлла цуьнга. Лай вуй хьан дӀахеца аьлла. Иза тахана лай боцучу хенахь, боцун дера, иза вай дийца а ца дуьйцу, дуьххьара цо дан дезаш дерг лай дӀахецар ду. ТӀаккха лай вацахь, цо вац аьлла шен, тӀаккха шина баттахь марха кхабалур дуй хьоьга аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо шега кхабалур дац аьлла, ваккха къанвелла саг ву ша аьлла. ТӀаккха, فهل تجد ما, тӀаккха 70 саг вузалур вуй хьоьга тӀаккха аьлла Делан Элчано цуьнга. Уьш а бузалур бац шега аьлла цо. Миска саг ву ша, ша пекъар ву аьлла. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта вехаш волуш, цунна сагӀа деара боху тӀе, закат деара боху. Цхьа гали финик шиара боху. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаэцна, яра дӀаекъаелира боху мискачу нахана, дӀаекъаелира аьлла. ТӀаккха цо ша шелла а воккху, миска саг ма вац оха Мединатехь. Шен доьзална дӀаекъа ца мега ша иза аьлла, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелира боху цо иза аьлча. Вела а велла, дӀаекъа тӀаккха, хьайн доьзална дӀаекъа аьлла, элира боху цо. Кхузахь дукхах болу Ӏеламнаха иза и гӀуда харжам болуш хиллехь, боьрша сагана, зудчунна тӀедожа ду. Зудчунна харжам ца хиллехь, боьрша саг, масалан, боьрша саг заставить йина хиллехь, тӀаккха иза цунна тӀе ца дожа ду иза, зудчунна тӀе ца дожа ду. Цхьаболу Ӏеламнаха, ШафиӀи мазхабехь ду иза, ша и зудчунна бехк бан а бац олий. Зудчунна каффарат тӀедужуш дац цунна. Бехкам бу цунна, но каффарат тӀедужуш дац цунна. ХӀунда аьлча и каффарат ахчанца ду вайн ма-гарри. ТӀаккха ахча доьзал хӀусам дегахь хуьлуш ду, то есть лай валехь, тӀаккха нах бузбар далехь, марха кхабар далехь. ТӀаккха иза цӀийнден тӀедужуш ду. Цундела кхузахь зуда хьахийна а яц аьлла цара. Делан Элчанна тӀевеанарг саг хилла, тӀаккха хьайн зудчуьнга кхаба ца аьлла цо цуьнга, иза мелла чӀогӀа далил ду иза. Иза, масалан, зудчунна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна иза ца ала йиш яцара, то есть иза зудчун царний, зудчух кхетта вуй хууш ма дай иза. Иза вуй хууш а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхаба ца аьлла цо зудчуьнга ши бутт, масалан. ГӀуда ца тоьхна цо зудчунна. Зудчунна шен марха тӀекхабар ду аьлла цара, важа боьрша сагана тӀехьа, хӀунда аьлча иза, как бы, хӀусамда ву, хьекъалда ву, тӀаккха цо, цунна тӀедожийна кхин шарӀано. Вуьшта Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, зудчунна тӀе ши бутт божийна, и зудчуьнга ши бутт тӀекхаба аьлла меттиг еана яц олу цара. Еана яц, цундела далил дерг, билггал далил дерг, сецдерг иза боьрша сагана тӀедожар ду. Но дукхах болу Ӏеламнаха вай буьгӀа тӀаккха ма-аллара, боьрша сагана зудчунна тӀехьа, то есть по умолчанию, цара ма аьлла, по умолчанию кхета дезаш дара цунна иза. Если кхунна тӀедоьжна, зудчунна, соответственно, тӀедожа дезаш дара, цундела Делан Элчано кхин хьеха дан хьашт ца хилла иза аьлла, цара дукхах болу Ӏеламнаха иза боьрша сагана, зудчунна тӀедожийна. НуьцӀар доцург. НуьцӀар, масалан, зуда цо хьийзийнехьа, тӀаккха цунна иза массара цунна тӀехь дац аьлла. ТӀаккха иша и гӀуда вай ма-аллара, цкъа дуьххьара лай дӀахоьцу цо, лай дӀахецахь, ца хецахьа, вацахьа, тӀаккха ши бутт марха кхобу цо. Ши бутт марха кхаба ца лохь цуьнга Делан Элчано, кхабалой хьоьга аьлла, ца кхабало аьлча, вала дехьаваьлла Делан Элча. Цундела дукхах болу Ӏеламнаха иза цигахь выбор яц, цигахьа последовательностью аьлла. То есть, цкъа сначала марха кхобу ахь, марха ца кхабалахь нагахь санна, тӀаккха 60 саг вузаво ахь. И марха тӀиг-тӀигал кхаба дезаш ду шуна. То есть цкъа дӀаволавелли, хьо саца ца сецча дӀакхаба дезаш ду. Иштта 60 дийнахьа кхаба дезаш дац иза. ТӀаккха иза цкъа дӀаволавелли, лазарри, сафарри, цхьа иштта хӀума юкъе ца долахьа, то есть дӀакхаба дезаш ду-кх и 60 ди, юкъера ца волуш. Как наказание ду-кх, то есть хьо мархи бутта лерам ца барна дуй. ТӀаккха и нах бузбар вай элира хьалха, нах бузбар обычно адамо вуззал йоам ю-кх иза. Цхьаболчара иштта цхьа буй аьлла, цхьа буй йоам. То есть цхьа порция ю-кх иза, цхьа порция йоама хӀора сагаха, то есть за одного человека или за один пост, или кхузахь, масалан, 60 саг вузве аьлла, вот 60 порций дӀасекъа еза-кх цунна. 60 порций дӀасекъа еза. Цо шен марха дохадинехь. Иштта хьолехь. Юха цхьаккха ду, масалан, цо и, масалан, и марха дохади-кх цо, масалан, зудчох кхетта, марха дохади, тӀаккха иза тӀера даккхале, шолгӀа дийнахь ди-кх цо иза, масалан. КхоалгӀачу дийнахь ди-кх цо иза. То есть марха доха а деш, один, два, три раза подряд дича, и цхьаъ тӀера деккхичхьана, цхьаъ тӀера деккхичхьана волу иза каффарат, я хӀора марханах каффарат дала деза цо аьлла, дукхах болу Ӏеламнаха, цунна хӀора дийнахь, то есть за каждый день 60 постов, ши бутт, хӀора денна ши бутт тӀекхаба беза аьлла цунна. Масалан, цо тахана марха дохади, кхана иштта зудчох кхетта марха дохади, иштта цунна хӀора марханна а ши бутт тӀебуш бу шуна. ХӀора марханна а ши бутт тӀебуш бу. Ну, цхьана дийнахь цо, масалан, цо цкъа марха дохади, цо цул тӀаьхьа юха а кхийти-кх, масалан, шен зудчох, шолгӀа кхийти-кх зудчох. Иза цунна ши бутт бен тӀебуш бац. То есть цхьа наказание бен яц цунна. Амма хӀора марха, то есть кхин Ӏибадат ду иза, и цундела цара цунах отдельное наказание ю аьлла, цунах отдельно гӀуда ду, цунна кхин ши бутт тӀебуш бу, цо шолгӀачу дийнахь а изза дахь, масалан. Ткъа ша и марха тӀекхабар дуй, маца тӀекхаба дезаш ду? И марха ша аслунгахьа, шен аьтту ма хилла тӀекхаба дезаш ду. То есть шен аьтту ма хилла тӀекхаба дезаш ду, иза асл ю. ТӀаккха ша шолгӀа болу мархи бутт тӀекхабале, тӀекхачале тӀекхаба дезаш ву иза. ТӀекхаба хьажа везаш ву-кх иза. Иза цунна хан ю. То есть иза марханна хан ю иза аьлла, Ӏайшата деана долу хьадис тӀетевжина Ӏеламнаха, цо ша окху шарахь шен дисина долу мархаш вукху шаре, ШаӀбане йолура ша, то есть последний месяц до Рамадана цу тӀекхачара ша, и тӀера деккхина ца йолуш аьлла Ӏайшата, радияллаху анхьа. Цундела иза цунна ханна важа мархи бутт тӀекхачале ю. То есть Рамадан иля Рамадан аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цхьана мархи бутт вукху мархи бутт тӀекхаччалц аьлла. А цунаха, амма, масалан, тӀе ца кхаьбира цо, тӀера долий цунна, тӀера ца долу цунна иза. ТӀера ца долу иза, иза шен марха тӀера даккха дезаш ву, даже цхьаболчара, и цо шолгӀа болу мархи бутт, шолгӀа болу мархи бутт бу, и тӀекхачале, цо тӀера ца доккху иза. Цунна и тӀекхабар а, юха каффарат а тӀедужу аьлла-кх Ӏеламнаха. То есть как, типа, как наказание и дуй вай цунах. То есть, имеется в виду, цо хӀинца ер тӀебогӀуш болу, ер хӀинца ер бисина болу мархи бутт бу, цо шолгӀа мархи бутт тӀекхачале тӀера ца доккху цо. Цунна и тӀекхаба а беза, нах бузо беза аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. ТӀекхаба а беза, нах бузо беза. ТӀекхабалур болуш валехь, иза тӀекхаба беза цо, бацахьа, то есть илла-билла цунна тӀекхабалур долуш вацахьа, амма шен нах бузичхьана волуш ву иза. Иза цунна хан ю ша аслунгахьа, марханна ханна важа мархи бутт тӀекхаччалца ю вайна ма-хаари. Ша марха тӀаьхьа долуш велла волу саг вуй, цунна тӀера марха кхаба мега аьлча, цунна тӀера марха кхаба мегаш ду цунна тӀаьхьено. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам: «من مات وعليه صيام صام عنه وليه», аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Саг веллехьа, цунна тӀехь шена тӀехь марха долуш, саг веллехьа, цунна тӀаьхьено цунна марха дӀакхобур ду аьлла. Цунна тӀаьхьено марха цунна тӀера доккхур ду аьлла. И марха тӀера кхаба а йиш ю церан, и марханах саг вузо а йиш ю церан. И ши агӀо йолуш ю. ТӀаккха кхечу саго, нехан саго, хийра саго кхаба йиш ю аьлча, цунна тӀаьхьено пурба лохьа, цунна кхечу сагана марха кхаба йиш йолуш ду, цхьа галдаьлла ма дац. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шена тӀе цхьа зуда тӀееана, хеттинчу хенахь: «Я Расулаллах, и марха, масалан, шен нана елла, шен марха тӀаьхьа долуша, и марха тӀе кхаба йиш аьлча, Делан Элчано аьлла-кх цуьнга, масалан, нехан декхар долуш иза еллехьа, дӀалур дарий ахь декхар аьлла, лур дара ша аьлла, Делан декхар доккхо ду хьуна нехан декхар чул а аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цунаха иза тӀера даккха йиш йолуш ду иштта, масалан, цунна саг дуй хууш билггал, масалан, хьан да я хьан нана цхьа дӀаваьлла мархин баттахь, шена цунна тӀаьхьа а долуш марха кхаба, цунна тӀаьхьа а долуша, я, масалан, цомгуш ву иза, цунна тӀаьхьа дисна-кх и мархаш, масалан. ТӀаккха и оцу марханна ша нах бузор бу ахь. Масалан, хьайн да дӀаваьлча, нана дӀаяьлча, цунна тӀера нах буза йиш йолуш ву хьо, валлаху аӀлам. ТӀаккха иза вай хьалха хьехадира иза, аьлла, иза диснера иза, масалан, и марха ламаз дарий, то есть ламаза, вай элира-кх, масалан, цхьайолчу меттигашкахьа, и ламаза хенаш муха ларво еза цо. То есть муха, масалан, билгал йоцуш, малх билгал боцуш йолуш йолу махкашкахьа, и хенаш примерно расчёт йолуша, ближайший гӀала юй, цигахь малх чу буш, малх хьалаболуш йолуш йолу гӀаланашкахь йолуш йолу расчёт дина, цо ламаз до, цу тӀе марха кхобу цо. То есть цу тӀе марха кхобу цо. Примерно расчёт йо, я временной. Например, малх чу буш бац хьо волчохь, я малх хьалаболуш бац вообще. Иштта меттехьа, ближайший город юй, нормальный город, малх хьалаболуш, чу болуш йолуш города по поясу, по географическому поясу. Иза хьа а лохий, цигахьа йолуш йолу хенца марха лаца а лоцу, а марха даста доцу. То есть хьоьгахь малх бацахь, я малх хьалаболуш бац, я малх чу буш бац. Иштта, Telegram чохь звук юй вай? Хезаш дуй со? Вистхуьлуш саг мац кху чохь. А, Мухьаммад. Салам алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Хезаш дуй? Хезаш ду бах. Telegram чохь звук яц боху цхьаболчара. Хезаш ду бах акхар. Telegram хьагуш долу суртехьа, цхьайолу пачхьалкхехь далехь, цхьайолу пачхьалкхехь далехь, хӀун ду ца хаьа суна, Telegram селхана а хезаш яцара, то ли цхьайолу пачхьалкхера номераш тӀехь яцахь а, но чат хезаш яцара шуна, на самом деле. Масайтта саго элира иза селхана, вай чат дӀаяьлча, иза хезаш яцара аьлла дуй. Суна ца хаьа иза хьенан бехк бу иза, цхьайолу пачхьалкхаш ограничить йинехь иза, номераш, милогӀа, я российский пачхьалкх ю ца хаьа суна, я турецкий пачхьалкх ю ца хаьа суна. Но цхьайолу пачхьалкхе тӀе номераш йолуш йолу телеграмаш селхана хезаш яцара-кх. Вообще цхьана агӀор араваьлча, чуваьлча, дӀакъевлча, удалить дина, установить йича, короче, цхьана агӀор хезаш яцара-кх селхана эфираш. Салам алейкум. ХӀинца хаза валаре тхьамма чоек. Хезаш яцара, яцарий? Только что, 5 секунд. Иза суна ца, иза кхузахь болуш берш бара-кх соьга жаловаться деш, тоже дукхахберш. Иза боху берш, хезаш яц бара просто, тупо хезаш яц бара. ДӀакъевлча, Ӏаллилча, хӀун дича. Так, хӀинца хаттаршна жоп лур ву шуна со. Хезаш дуй, адам? ХӀинца хезаш ву. Тамам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Могуш Ӏаш дуй шу, вежарий? Алхьамдулиллах. Дика Ӏойса. Маршалла, баракаллаху фик. Цхьа хаттар дийр дара, Делера салам маршалла, Къурбан царна. Вай ваша цхьа чувеллинчуьра нуьцкъ Украине вахийтина цигахь. Велла-кх иза. Цунна тӀера сагӀан иштта и хӀуманна цхьа а да агӀо юй эцу стагана, я мегаш? Баракаллаху фик, ахи. Нуьцкъара вахийтина волу саг, цунна бехказло ю. Нуьцкъара вахийтина волу саг, цунна бехказло ю, иза бусалба лоруш ву, иза нуьцкъара вахийтина хиллехь. Иза цӀера нуьцкъара дӀавигнехь, набахти чуьра муххале а вигнехь, хӀунда аьлча набахти чуьра нуьцкъара я хьоьга харжам боцуш, масалан, я дӀахоьцу хьо, я кху чохь варх лур ву хьо аьлла, масалан, харжам белла вахана волчу сагана бехказло лору Ӏелимнаха, имам Ахьмадан фатва ду цу тӀехь, иза цунна бехказло ю аьлла. Ткъа цунах шен харжам боцуш вахана хиллехь, ваха ца лууш, харжам боцуш вахана хиллехь, цунна тӀера сагӀа дала йиш ю, дуӀа дан йиш ю, валлаху аӀлам. Со кхетта, Аллах реза хуьлда, Аллах диканца бекхам бойла. Амин, ва ийяка, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Абу Халид, цхьа хаттар ма лердара иза, ши бутт марха кхабарх лаьцна. ХӀа. Жунуб тӀедоьжча, элира иза, и ши бутт тӀебуьгуш бу аьлла. Зудчух кхаьчча. Иза кхаьчча модус, дийцаш хаза дац, цхьа жимма раскрытой форме объяснить далар дара. Ма дийца хьашт доцург. Эц боччо вулан дуьйцур ду раскрытой форме. Чо баккхий нах хуьлу, товш ца хеца. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ша хӀун деш? Алхьамдулиллах. Дела къинхетам бу, хӀун ду цигахь? Алхьамдулиллах. Дела, со дика хезаш ма вуй? Ву? Ша сан хаттар яра, сафарехь марха кхаба лаьцна. ХӀа. Дарах сан хаттар. Делан Элчано ца кхаьбна олуш хезира сан, дон ца ваьлла. Вай дӀаяхана, цхьа ши эфир хьалха Сомурдин Дарица хьасан дийцира ша марха гоьндахь, мархан гоьндахь къамел деш ма дарий вай дуьххьара дуьйна дахь. ТӀаккха и марха, сафарехь волуш марха кхабар адам доцца аьлча шен лаамехь ду-кх. Шен лаахь кхаба а, шен лаахь даста а. Делан Элчано кхаьбна меттиг ю, дестина меттиг ю. ТӀаккха ма кхаба аьлла меттиг ю, кхаба мегар ду аьлла меттиг ю. Цунаха бусалба саг харжам болуш, именно харжам болуш ву-кх иза сафарехь. Шега кхабалахь кхобу цо, хӀунда аьлча цо иштта тӀе кхаба дезаш ду иза. Цундела мархи баттахь кхаьбча гӀоле ду цунна иза. Тем более, шена хало яцахь. Шена хало яцахьа, иза кхабар гӀоле ду-кх цунна. Валлаху аӀлам. «Ва ан тасуму хайрул лакум», аьлла-кх Дала Къуръан чохь, шуна кхабар гӀоле ду шуна аьлла. Кхетта, Алла реза. Алла реза, масала. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ассаламу алейкум. Сирехь болу, Палестинехь болу нахана сагӀа деш хенахь, накъостан тӀера сагӀана хӀума луш хилча, цуьнгара пурба даккха дезий боху, и муха дала деза цунна тӀера сагӀа боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Делахь цхьа цуьнгара пурба даккха дезаш хӀума дац, если хьо накъостан тӀера сагӀа доккхуш валахьа, масалан, цунна тӀера ниет дина, цунна тӀера ниет дина сагӀа доккхур ду ахь, тӀаккха цуьнга эр ду-кх ахь, масалан, аса хьуна тӀера ниет дина сагӀа деккхина хьуна аьлла. Масалан, иза велла валахь цуьнга, иштта цуьнга хетта оьшуш дац. Вуьшта, ша дийна волуша сагигара, масалан, цуьнга просто цунна тӀера сагӀа луш валахь хьо, цхьа тӀедоьжна Ӏибадат ма дац, цундела цуьнга цхьа пурба даккха дезаш цигахь хӀума дац. Амма хьо мархан сахьанаш ахь дуьйцахьа, мархан сахьанаш ахь дуьйцахь, цуьнгара пурба даккха деза хьуна. То есть мархан сахьанаш, иза Дала тӀедиллина Ӏибадат ду. Иза, масалан, хьо цунна тӀера, цунна доьзал тӀера, масалан, сагӀа дала гӀерташ ву хьо, хьайдерг дӀадохьуьйтучера, масалан. Иштта меттехьа цуьнга, суна пурба лой ахь хьайна тӀера сахьанаш, мархан сахьанаш тӀера даккха аьлла, пурба даккха деза. Вай цӀахь даьржина ду-кх иза, масалан, доьзал, дас, масалан, шен доьзална тӀера доккхучу хенахьа пурба доккху вай цӀахь, иза оьшуш дац. ХӀунда аьлча хӀусамдена тӀехь ду, шен куьйга кӀелахь болуш болчу массо а беран, зудчун, массарна тӀера сахь далар. Иза цунна тӀехь ду. Вукхарна тӀехь дац иза. ХӀора беран вай цӀахь леладора-кх, хӀора беран тӀе а боьлхуша, пурбанаш дохуш, масалан, пурба лой ахь хьайна тӀера сахь даккха бохуш. ТӀаккха иза леладан оьшуш дац. Хьуна тӀехь доцуш волу саг вуй, иза даккха хьуна тӀехь дац-кх, масалан. Хьайн да ву, масалан. Иза хьуна тӀехь, если ахь лелош вацахь, хьуна цунна тӀера сахь даккха тӀехь дац хьуна. Иштта меттехь, но, даккха лууш ву-кх хьо, масалан. Я хьо арахь махкахь Ӏаш ву, хьан да цӀахь ву. Масалан, цо хьоьга телефон то, пурба доккху, масалан, хьайна тӀера марханаш сахь дала, суна пурба лой ахь олий. ТӀаккха ахь цунна пурба ло, тӀаккха цо уже хьан доьзална тӀера а доккху иза. Масалан, хьуна тӀера, хьан доьзална тӀера. Иштта иза векал гӀоттор ду, Ӏибадат тӀехь векал гӀоттор ду. Амма просто сагӀа доккхуш валахьа, цигахьа кхин пурба даккха дезаш хӀума дац, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Портит ли омовение кровоточащий геморрой, боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Не портит. Не портит. Просто надо перед каждым омовением, перед каждым намазом надо брать омовение. Перед каждым намазом надо брать омовение, а так омовение не портит, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Когда лучше совершить витр намаз, боху, в мечети после таравиха с имамом или дома после тахаджуда, боху? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Там есть хадис насчёт, так, нохчо вер. Цигахь цхьа хадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьлла, имам цани чекхвалар дуьйцуш дуй. И имам цани чекхвалар дуьйцуш долу хадис, иза цунна чувархьама или и хадис охватить дархьама, и ял яккхархьама, цуьнан цани витр до ахь, если хьо кхин а дӀа ламазаш дан гӀерташ валахьа, и дӀа ца дерзадо ахь витр, нечётный дӀа ца дерзадо-кх ахь. И нечётный ца деш, чётный до-кх ахь, последний хьайн витр дуй, имамца. То есть цо завершить до, ахь хьалха гӀоттий тӀе хьайн цхьа ракаӀат а дой, хьайн чётный дой иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьайн ламазаш дан йиш йолуш ву. Иза гӀолехь ду хьуна, валлаху аӀлам, если хьо буьйсанна ламазаш дан гӀерташ валахь. Буьйсанна хьо ламазаш дан гӀерташ вацахь, имамца дӀадерзийча гӀоле ду хьуна, валлаху аӀлам. Расскажите и выплаты с алиментом, размер в евро был. Суна хан ца хаьа, то есть ша хьо беран, масалан, цӀийндас дала дезаш долу ахча бер леладар дуьйцуш хьо елехьа, иза билггал мах тоьхна дац, иза хӀора пачхьалкхахь а шен барам буьста а буьстина, цигахь ахча дӀадаларе хьаьжжина, цигахь мел ахча оьшуре хьаьжжина, лоруш ду иза. Тахана, масалан, Европехьа, ахьа, масалан, 100 евро, хӀора беран 100 евро дала деза ахьа алахьа, иза Россияхь я Ӏарбу пачхьалкхашкахьа догӀур дац иза. То есть иза дукха хир ду я кӀезиг хир ду, масалан. Цундела хӀора махкахьа а шен барам бу леррина, даже пачхьалкхаш билггал беккхина а хуьлий наггахь, и бер леладеш, то есть и алимент эр дуй вай цунах, и бер леладеш нанна я дена луш долу ахча. Ткъа цунах иза метте хьаьжжина ду иза. Цхьа билггал даьккхина дац иза, валлаху аӀлам. Иза, масалан, суд хилча, если царна юкъахьа кхел еш хилча, масалан, шарӀано кхел еш хилча, дений нанний юкъахь цара билггал деш ду-кх иза. Валлаху аӀлам. 15 шо кхаьччул тӀаьхьа марха кхаба тӀехь ма ду, беран дуй, бутт кхаба. 15-ра ваьллачул тӀаьхьа ду-кх. 15-ра ваьллачул тӀаьхьа, 15 шо кхаьчча вацахьа, 15-ра ваьллехьа, я 15-ра яьллехьа йоӀ. Масалан, 12 шо, 13 шо кхаьчча. Я кӀант, масалан, 13-14 шо кхаьчча. Дукхачу хьолахь хуьлуш дерг ду иза. ТӀаккха кхин хьалхе хуьлуш хуьлу, кхин тӀаьхье хуьлуш хуьлу. Амма цигахь болуш болу барам буй, и 15 шо аьлла дац цигахьа, и 15-ра валар ду-кх иза. 15-ра хилла валар ду-кх иза. И хилла волуша, тайп-тайпана хуьлуш ду иза. Цундела йоӀа, кӀанта а тайп-тайпана хуьлу иза. И 15-ра ма бевллехь, и марха тӀедужуш ду, тептар хьаделлаш ду, ламаз фарз тӀедужуш ду, марха тӀедужуш ду, валлаху аӀлам. Так, лакхахь хьалакхаьчнера со. ХӀумаш ма язъе. Ассаламу алейкум, маршалла, ду ваша, рузбане лела оьшу те, если у нас тут всё никак должно быть. Рузбане лела оьшу хьуна, рузбане аслунгахьа рузба Ӏаддуьтуш дац. Даже если не всё как надо, рузба Ӏаддуьтуш дац. До тех пор, пока это, то есть, цхьа мо, цо, в рамках ислама эр дуй вай, то есть, масала, хьалха волуш волу саг бусулба мел ву, и рузба дар тӀехь ду, тӀера долуш дац иза. ТӀаккха хьо мусафир вацахь, я хьо тӀам тӀехь вацахь, тӀаккха хьан рузбан бехкамаш кхочуш балехь, масалан, маьждиг хуьлийла иза, жамаӀат хуьлийла иза и так далее. Цундела хьалха волуш волу саг бусулба валехьа, рузба тӀера долуш дац. Рузба дан дезаш ду, рузба сийлахьчу АллахӀ Дала тӀедиллина вайна, делкъа ламазан меттана тӀедиллина фарз ду. ТӀаккха массо а вайна хетачу агӀор хила ма ца хуьлу иза. ТӀаккха, масалан, йистера межа чохь вай дика воцуш, жима дехьа ваха везаш хуьлу, хийла хуьлу-кх меттигаш. Цундела, но рузба ца дита хьажа веза бусулба саг. Валлаху аӀлам. Ваша цхьа 7-8 шо хьалха дуьйна вукху вашан телефон йоьхнера, телефон йоьхкинера ас боху. 5000. Цхьана кӀирнахьа хьалур ду аьллера цо и боху. Но со теш ву и вицвелла аьлла. Со къинтӀера ваьлча хьаний, цуьнга хӀумма ала оьший ас? ХӀумма ала ца оьшу хьуна, ахи, если хьо цунна къинтӀера волий, и цунна Далла гергахь цунна тӀедоьжна лаьтташ ду иза, иза хьадеха йиш йолуш ву хьо, хьайна иза оьшуш делахь. Хьадеха йиш йолуш ву хьо. Вицвеллера аьлла ца Ӏаш, хьан хьакъ ду иза. Хьадеха йиш йолуш ву хьо иза. Амма хьайна цунна хьашт дацахьа, я иза цунна хьо гечдан гӀерташ валехь, цунна сагӀа дала гӀерташ валехьа, я цунна таро яц аьлла, цунна гӀо дан гӀерташ валехьа, просто цунна къинтӀера ваьлча ваьлла, цуьнга цхьа дӀаала дезаш, цуьнга хабар дан дезаш хӀума дац цигахь. ТӀаккха иза мацахь вогӀахь, иза хьадала вогӀахьа, ас хьуна дитина, бисмиллахӀ аьлла, дӀаэр ду-кх ахь цуьнга, масалан. Амма иза хьо цунна къинтӀера ваьлча хьаний, цунна тӀера долуш ду-кх Далла гергахь, валлаху аӀлам. Мечети после таравиха с имамом, так, оцунна жоп делира вай. Ассаламу алейкум, брат. Панический атак хӀун дича лечить яла хуур дарий те? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Делахь панический атака лоьра лазар делахь иза. Лоьра дарба дезаш меттиг елахь, лоран тӀе ваха веза-кх иза. Вуьш панический атака бусулба сагана ша аслунгахьа, Делах тешаш волуша, Делан кхелах тешаш волуша, кху дуьнен тӀехь лелаш долу хӀума Делан пурбанций бен хила йиш йоций хууш волуш волу бусулба сага, цунна цхьа паника, цхьа атака хуьлийла дац цунна. То есть, если это не медицинское, то есть медицинский агӀор иза дацахьа, цхьа нерваш санна связан там кхидерг. Вуьшта бусулба сага, Делах тешаш волу бусулба сага, цхьанна агӀор цунна и къамел хуьлийла дац цунна. Делах ца тешара, я Делах тешар гӀийла хилар билгало ю-кх иза, масалан. Делан кхелах гӀийла тешаш ца хилар, я тешаш валахь а гӀийла тешаш хилар билгало ю иза. Тахана панический атака ю, например, хӀун хир ю цунна иза, масалан. Цхьа хӀума тӀе Ӏоттаделчий, я цхьа хӀума гӀуллакх ца хилчий, я цхьана хӀуманна чӀогӀа сагатдичий бен хир ма яций цунна иза. Да, цхьаволу саг чувствительный хуьлу, масалан. Цхьаволу сага, цхьаммо цхьа паргӀат тӀе а лаьцна, цунна мел чӀогӀа цунна потери хуьлахь а, цунна мел чӀогӀа, масалан, дукха даьхни довхьа а, цхьаволу адамо атта переносить до-кх иза, масалан, шен по характеру. Цхьаверг къежло, масалан, иштта хӀума тӀе Ӏоттаделча, къежло на самом деле. Къежвалар чуьрхьа дуьйна дӀа ма дай иза. ТӀаккха и цундела иза, как бы, характерца доьзна хӀума ду иза, но тем не менее, тахана цхьа хӀума хьуна тӀе Ӏоттаделча, и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вайна дийцина долу и висетча, цо хьуна билгал Ӏамо цо хьо, и хӀокху дуьнен тӀехь мел лелаш долу хӀума, даханаг, деанаг, аьллаг, вистхиллаг, хьуна дуьхьал болх беш долу Ӏедал, ша мел дерг а, Делан пурбанций бен хуьлуш дац иза. Делан ницкъ хилар арадолуш дац иза. И арадала йиш йолуш а дац иза. Цундела хьо паргӀат хуьлу-кх хьо. Иштта хьо хилча, хьо Делах хьан тешар иштта хилча, хьо паргӀат хуьлу-кх хьо. Масалан, долу дуьне тӀаьхьадаьлла-кх хьо, масалан. Долу дуьне тӀаьхьадаьлла хьо лоьхуш. Да, бахьанаш леладо ахь. Бахьанаш леладо ахь, но паргӀат хуьлу-кх хьо. Цхьа синтем бу хьоьгахь, паргӀат ву хьуна хаьа, Делан пурбанций бен хӀума хир доций хаьа хьуна, са ца гатдо ахь, тӀаккха иза Делах тешар ду иза. Цундела бусулба саго, Делах тешаш волу бусулба саго цхьа паникаш йогӀур яц, я цхьа панический атакаш хир яц. Цунна дарба ийман ду-кх соьга хеттича. Цунна дарба Ӏилма ду. Цунна дарба шен дин довзар ду. Къуръан довзар ду, Делан Элчан къамел довзар ду, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀинца ты говоришь, еду и всё дома, да, надо проверить вкус еды. ХӀун боху цо? Ассаламу алейкум, сан ваша, цхьа хаттар дара сан. Например, хӀинца ты готовишь, боху, еду, и все в доме постятся, но надо проверить вкус еды. Будет ли нарушен пост, если попробовать на язык, но кийра чу ял ца йо, кийра чу ял яц и хӀума. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Вай селхана сомар дара ца, селхана дийцира моьттуш ву со иза. Как раз таки, да, селхана дийцира, кхой мегаш долу хӀуманаш дуьйцуш хьан, цу юкъа хьайна хьажа, мегаш долуш долу хӀуманаш дуьйцуш хьайна мархан хьокъехьа, вай иза цу юкъа хьахдира чам баккхар аьлла. Лам дар хьахдира вай, чам баккхар хьахдира вай, лам дан а мегаш ду, чам баккха а мегаш ду. Иза къурд ца бича хьан цо ду, и дӀа ца йиъча хьан цо. Ткъа йоам кечйош валахь, я йоам оьцуш валахь, масалан. Иза цхьа галдаьлла хӀума дац цигахьа. Иза чам баккха йиш йолуш, валлаху аӀлам. Ибн Ӏаббаси фатва ду-кх цу хьокъехь деана. Делан Элчан цхьа билгал далил дац цу хьокъехь деана, амма Ибн Ӏаббаси къамел ду-кх цигахь деана. Мархи сахь. Сан дас даккха мегаш дуй суна, сан доьзална тӀера, со цӀахь бен, со цхьаъ бен кӀант вац цунна, нийса муха хир дара иза, ала сан ваша боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Мархан сахь хьан дас а хьуна тӀе даккха йиш йолуш ду. Ахь цунна пурба делчхьана, вай хьалха хӀинца ди хьахдира иза. Ахь цунна пурба делчхьана, хьо цо лелош вацахь, хьо цунна куьг кӀелахь вацахь, масалан, хьо кхечанхьа ву, тӀаккха иштта меттехь хьайн доьзал болуш Ӏаш ву, иштта меттехь цо хьоьгара пурба доккху, хьуна а хьан доьзал тӀера мархан сахьанаш дала пурба лой ахь суна. Ахь цунна пурба ло олу, и цо хьуна тӀера, хьан доьзал тӀера, шена тӀера, шен доьзал тӀера мархан сахьанаш догӀур ду-кх цо, цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. И мархан сахьаншах лаьцна дагадеанчуьра хьахда ас, и мархан сахьаншаха вай цӀахь даьржина ду-кх, и кӀа луш, масалан. И кӀа луш. И кӀа дуй, шайн муха цунах цхьа мазхӀабехь ду, цхьа хьалха дуьйна дӀа лелош ду бохуш, дӀа лелош ду, иза адамо дууш дацахьа, مما يقوته, Ахлул балад аьлла, дукхах болу Ӏеламнаха хьахдинарг, наха дууш долуш долу ялта дуй, иза ду шуна сахьанаш дала дезаш. Котамаш дууш долу ялта дац шуна сахьан дала дезаш дерг. Цундела тахана ахь даже кӀаделча наха, и цунах дам дехкина, ваха а вахана, масалан, хьера а вахана, цунна дам дехкина, цо дам дийр ду бохург маловероятно. Дан йиш ю аьлча, дан йиш ма ю иза, но маловероятно. Дукха чухьолахьа, и кӀа бали а долий, и котамашна дӀатуьйсуш Ӏа и нах, масалан, и миска нах буй, масалан. Цундела наха юур йолу хӀума лайш, сахьан шаьш луш далехь. Шай шу сахь ма дуй, шу Ӏибадат ду иза. ТӀаккха, и хала а дац и дан, дуг хуьлийла аш луш дерг, дам хуьлийла аш луш дерг. Нахана дукха дезаш долу ялта дуй, наха дууш долу ялта дуй, хьо волуш волу махкахь. Иза аш делча шу цунах кхачам хир бу. Аша наха дууш долуш долу ялта ца делча, шу цунах кхачам ца хилар кхерам бу. Кхачам хир бац ала ма йиш яц, хӀунда аьлча и кӀа ду, иза йоам ю, как бы, хьалха дуьйна дӀа хилла ду, иза Делан Элчан хьадисехь хьахдина ду иза. И цунна тӀехула цунах дӀатасабелла луш ма дуй цара, иза хьадисехь хьахдинарг иза ду бохуш дуй. Цундела, но и хьадисехь хьахдинарг иза делахь а, Делан Элчано далийнарг масалш ду, хьадисашкахь далийнарг масалш ду, цундела вай я закатул-фитр тӀедогӀучу хенахь вай хьехор ду иза, но иза доцца хьахдалийнера суна. Цундела и ша луш долу сахьа, и сахьа наха юуш йолу йоаман тӀера дала дезаш ду шуна иза. Наха юуш йолу йоам ю, цунах дала дезаш ду шуна иза. Наха ца юуш йолу йоам, мало, иза исраф хир ду, цунах наха и дӀакхуьйсу, цунах цхьа пайда ца оьцу, я дӀа а ца юркъе, я дӀа а ца оьцу. Ткъа цундела, наха пайда оьцу хӀума лело деза, валлаху аӀлам. Имамо ширк ца динехь, цунна тӀаьхьахӀотта мега боху, мега, цунна тӀаьхьахӀотта мега, бусалба мел ву. Цунна тӀаьхьахӀоьттича ламаз кхочуш хир ду, валлаху аӀлам. Жаль, не понимаю, был бы на русском, с удовольствием послушал бы, боху. У нас на русском в неделю один раз есть эфир. В четверг у нас есть эфир на русском языке. Вечером, ночью. В Рамадан мы проводим его в 12 часов ночи. А так, эти ежедневные стримы мы делаем, чисто как, ну, как для напоминания, для обновления того, что касается поста на чеченском языке. Баракаллаху фик. Сахьаш маца дӀадала дезаш ду. Мархан сахьанаш, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хьалха хьахдира, мархан сахьанаш, мархи баттахь дӀадала йиш йолуш ду, цхьанхьа кхечанхьа дӀадохьуьйтуш делахь. Вуьшта ша ослунгахьа мархан сахьанаш дӀалуш йолу хан меркӀаш ламаз хан тӀекхаьччул тӀаьхьа, юха тӀаьххьара марха дӀадаьлла, меркӀаш ламаз хан тӀекхаьччул тӀаьхьа, кхана Ӏийд ду аьлла вай хаам бинчул тӀаьхьа, эцу меттехь дӀадала долош ду уьш. Ӏийд дӀадаллалц. ТӀаккха иза цунна хан ю, мархан сахьий хан иза ю. Амма цхьанхьа векал а вина, хьо цхьанхьа кхечанхьа ахча дӀадохьуьйтуш хилча, я ахча вовшах тухуш цхьа хьал хилча, тахана организацеш ма леладарий, иштта меттехьа, цхьа галдаьлла хӀума дац, за день-два, неделя, две недели, даже хӀинцале дуьйна дахьа, и мархан сахьанаш, гулдарх цхьа галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша аслангахьа, вай бусалба махкахь Ӏаш делахьа, имаме собар до вай, азане собар до вай. Ӏуьйранна, суьйранна. ТӀаккха, масалан, и хьийвелла аьлла хьайна билгал делахь, тӀаккха уже малх малхаца ма дуй вай иза. Малх чубузарца хьо марха дастийша йолуш ву азан динехь, ца динехь. Ткъа цундела, и хьийвелла аьлла хьайна билгал делахьа, хьайн марха дастийша йолуш ву, валлаху аӀлам. Так, хьажал. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сан ният ду хӀора сарахьа сагӀина шура яла. Амма сан лулахой берриге а туркой бу. Уьш бусулба бу ала ца хаьа суна. Масала, царна елча, сан сагӀа кхочуш хир дуй техьа боху. Шура бан яц цо. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Делахь уьш бусулба балехь бацахь, шура яла йиш йолуш ву хьо муха дийча, то есть цигахьа уьш бусулба бу я бац аьлла, сагӀанах доьзна хӀума дац, бусулба хила веза аьлла. Ткъа цунах сагӀа керстана, бусулбана дала йиш йолуш ду, цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. Цундела хьайн паргӀат сагӀа дала йиш йолуш ву-кх, валлаху аӀлам. Ша мархан сахьанах делахь нохчи ву со аьлларг. Мархан сахьанашах лаьцна иза делахьа, мархан сахьанаш ахча дала йиш йолуш дац шуна. И цхьанхьа кхечанхьа дӀадохьуьйтуш дацахь, я цхьаъ векал вина цуьнга продукт эца аьлла луш дацахьа, ша ахча дала йиш йолуш дац шуна. Мархан сахьанаш уьш ялтанца ду шуна. Наха юуш йолу ялта ду, наха дууш долу ялта дуй, цуьнца ду шуна. Дам делахь, гарз елахь, гречка далехь, дуга далехь, муьлхха а юуш йолу, даже жижиг а дала йиш йолуш ду. ТӀаккха иза наха дууш долу ялта дуй, цуьнца цхьаьна хила дезаш ду мархан сахь, валлаху аӀлам. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. У нас, может, что-то общее есть с КБР, с языком, в языке. Абу Халид. И закат дала мегаш мел барам вовшахкхета хила беза, примерно еврошкахь лерича. Закат дала барам мел вовшахкхета хила беза. Тахана 90, если ахчан закат дуьйцуш хьо валехьа, тахана 1 грамм деши 93 доллара ду, со гал ца велахь, примерно 93-94 доллара. ТӀаккха иза на 85 умножать дай, хьай билгал доккху-кх. Иза, то есть цунна эквивалентиг хьожал, где-то 7000 евро, 7500 евро хуьлу моьтту суна. Закат дала дезаш барам буй, дуьххьара барам буй, закат де хьалкхочу. Иза дешигахь лерича хуьлу, детигахь лерича где-то 700 евро хуьлу примерно. То есть в 10 раз меньше. То есть хьо детин тӀе а тевжина, хьо закат дала гӀерташ валехьа, 700 евро тӀера уже закат ло ахь, вуьшта 7000 евро тӀера ло ахь. Так, не слышно эфир, хьуьжуьйтахь, заранее хаам беш хилча чӀогӀа дика хир дара бах. Всё, тамам, иншаллах. Хаам бер бу-кх вай. Вай мархин баттахь эфирш вай аьлла дара, хӀора дийнахь 5 даьлча хир ю аьлла. Наггахь заранее чу кхуссу ас иза. Вуьшта. ХӀора дийнахь по умолчанию 5 даьлча хила дезаш ма, цхьа галдаьлла хӀума ца хилахь. И мархин бутт тӀе болабелча дуьйна дахьа гӀенахь дуй хууш жино шад ечйина боху цо. И хӀун ду техьа, тӀаьхьа хууш вац со. АллахӀ хьехор, Ӏибадат дар, Къуръан дешар ларош ю со, но и хӀума хила доладелла боху цунна, дан хӀун дан деза хууш дерг де. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Валлахи, лартӀехь-м дац, муха дийча, может, цхьа бозбуунчалла хила мега, я жинний лазар хила мега, билгалдаьлла, мархин буттахьа, мархин баттахь, масалан, я къахьега ма волаллехьа, цунна новкъарло хила мега цунах. Цундела Къуръан дешна хӀума дан деза, и гур хьалха хьажа веза, цомгуш вац. Вуьшта азкарш деша деза, дӀа вуьш хьалхочу Ӏуьйранна суьйранна азкарш деша деза, доьшуш дацахь. Но иза муха цунах, лартӀехь-м дац иза, валлаху аӀлам. Шен дагахьа со йовза цхьа саг вара, соьга хеттарш деш, со и хьарам йистхиларш дезаш яц, ас цо кхучу безачу мархин баттахьа сан сайн багахь марха а долуш, уьтташ боттара со марехь ю аьлла, кхидӀа къамел дӀа ца дахийта. Суна цунах къам летар дац те боху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ну, аьшпаш ботта оьшуш дацара цигахь, муха дийча, аьшпаш буттучул а заблокировать вичхьана дӀадаьлла ма дарий иза. Заблокировать вичхьана дӀадаьлла дара иза, марехь ю яц а цуьнга баха оьшуш дац. Захало дахьаш тӀевеанехьа, шен хьанал некъа царна тӀе вола ала мегар ду, а масалан, там, не знаю, царна номер дӀаелла. Вуьшта вацахьа, просто къамел дан веанехьа, заблокировать вичхьана ваьлла-кх, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум, боху Рокис. Хьо хьайн цӀахь волуш, делкъий, малхбуза ламаз дац а ца деш, цхьаьна дан мегий наггахь, наггахь дан мега олуш хазнера цунах лаьцна, Аллах реза хуьлийла. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Да, наггахьа, шен цӀахь валехьа, наггахьа ламаз тӀеоьзда йиш йолуш ду. Ламаз тӀеоьзда йиш йолуш ду наггахь. ТӀаккха иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чохь, Ибн Ӏаббасигара деана хьадис чохь деана, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, кхерам боцуш, я сингаттам боцуш, я лазар доцуш, наггахь ламаз тӀеозадора аьлла. И хӀунда дора цо аьлча, цо аьлла-кх, «لكي لا يحرج أمته» аьлла. Шен умматана хало ца ярхьама лелош дара цо иза аьлла. Шен умматана хало ца ярхьама лелош дара цо. То есть билгалдеш, иза мегаш дуй билгалдеш. Цундела и ламаза тӀеоза йиш йолуш ду наггахь. Наггахь тӀе уза ещё хьашт далехь, масалан, цхьа чӀогӀа наб йохуш балхара цӀа веана валехь, пробкехь лаьтташ виснехь, иштта меттехьа ламаз тӀе уза йиш йолуш ду, иза Делан къинхетам бу, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайх бина болу. Валлаху аӀлам. Так, ассаламу алейкум. Так. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Так. Баракаллаху фик. Так. Дика хезаш ву хьо боху, так, всё. Ассаламу алейкум. И сахьанчу хьалдала деза бо, миска нах хилча, мегаш дуй, и примерно Турцехь цхьа семья ю, хӀусамда чувоьллина ву цунна. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀаъ, долуш дона, миска нах хилча, муьлхха саган ду, обязательно цӀахь цхьа бо бершин бен ца луш леладо-кх иза. Иза миска нах хилча, муьлххачунна дала йиш йолуш ду сахьанаш. ТӀаккха обязательно даже йисана зуда яцахь, я чувоьллина вацахь, иза миска хилча, закат догӀуш эр ду-кх вай, закат догӀуш охӀлу хилча, царна сахь дала йиш йолуш ду. Валлаху аӀлам. Иза вай хьехор ду вай, иншааллах, и тӀейогӀуш мажлисашкахь. Ассаламу алейкум. Можно ли мусульманам работать в крематории? Крематорий, декъе обрабатывать деш меттиг яри те. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Бусалбачу нахана юкъахь хилча, ну, хьажа веза, я дала деза иза. Сказали, дала ца ваьлла, крематорий декъе дагош меттиг ма. Дагош яги? ХӀаъ, дагош. ТӀаккха мегар дац, дагош дара. Декъе дагош елахь мегар дац, декъе дагдан йиш йолуш дац вай динехь. Даже керист валахь а, и дагош дац вай динехь. ТӀаккха иза дакъа дӀадуллуш ду. Дакъа дӀадуллуш ду, даже дакъанна тӀехь Ӏазап деш дац вай. Вай динехь а дакъанна тӀехь Ӏазап дан йиш йолуш дац, иза керист далехь даже. Иза, то есть адаман болуш болу лерам буй, иза бу-кх вай динехь. Цунах, масалан, адам даже керист хилча и дӀадуллуш ду, то есть дӀахьулдеш ду. Иза вай санна дӀадуллуш дац, дӀахьулдеш ду-кх иза. Латтадуллуш ду-кх иза. Вуьшта бусалба сагана болуш болу лерам вайна хууш ду, иштта, вуьшта. Цундела адам дагдан йиш йолуш дац, дийна далехь а, я делла далехь а, адама цӀарца дагдан йиш йолуш дац. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. СагӀа дала меги керист Ӏедалехь болу бусалба нахана? Муха дан, керист Ӏедалехь болу бусалба нах хила ма ца хуьлу. Керист Ӏедалехь берш бу керист хуьлу. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Царна сагӀа дала ца мега. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дия. Закат 7000 евро дала деза елла. Накъостий ахча ду, чу хӀусаме волчу иза. ТӀаккха цо дала деза иза, дӀа ца луш Ӏаш хилча, мел къа а хуьлу бусалба сагана иза шен тӀедоьжна долуш ша закат дӀа ца луш, иза хьакъ дер дара, я Аллах реза хуьлда. Хьажал, закат юкъе вахана волу саг вуй, закат юкъе вахана волу сага, цунна обязательно цӀено хила деза, квартира хила еза, машен хила еза аьлла ма дац деана. Закат ахчан тӀера луш ду. Цхьа хӀума лелош ву саг, ну, цунна квартира яц цунна, я цӀено дац цунна, я цхьа хӀума дац цунна, масалан. ТӀаккха иза, но закат охьалон, эцар йоркар лелош ву-кх иза. Эрна ахча дайа ца лаьа цунна, масалан, квартира юьйцуш. ТӀаккха цунна 7000, 8000 евро хьалакхаччахьа, хьалакхаьччул тӀаьхьа шо далахьа, и дӀа ца долуш, то есть вахь ца долуш, ду, оцу 7000 тӀера вахь ца долуш, шо далахьа, цунна эцар йоркарх, я цунна гӀуллакхах, я цунна Ӏуьллуш долу ахчанах эр ду-кх вай. Цо цу тӀе 2,5% дӀаяла езаш ю, шар чохь, через год. Шена ахча карадеанчул тӀаьхьа, через год, сразу дала дезаш дац иза, через год шена ахча карадеанчул тӀаьхьа. ТӀаккха иза сийлахь АллахӀ Дала вайна тӀедиллина бӀогӀамашах бӀогӀам бу иза, то есть ислам динан пхеа бӀогӀамах цхьа бӀогӀам бу иза. То есть иза столп ислама ю иза. То есть харжам болуш хӀума дац иза. Делан Элчан сахьабаша тӀом бина, и закат ца луш болчу наха царна тӀом бина хӀума ду иза. ТӀаккха цхьаболчара керстанал ду аьлла хьахдина меттиг ю, то есть керст бу я бац аьлла, и закат ца луш юхабевлла болу нах буй. Иза закат тӀехь дац, ваджиб дац аьллачарна такфир деш ду сразу, то есть иза керст лоруш ву. Вуьшта, масалан, закат дала дезаш дуй хаьа цунна, цхьа ледарло йолуш ши писал ца далло-кх цуьнга, масалан. ТӀаккха писал ца даллуш волу сага, иза бусулба лоруш ву иза, амма даккхийчарах къа ду-кх иза. Ислам динан бӀогӀам бу цо хӀаллакбинарг. ТӀаккха и цунна харжам болуш хӀума дац, и цунна ахча дац иза. Иза Делан хьакъ ду иза, нехан ахча ду иза. И цунна ахча дац иза. Цундела цо нехан хьакъ дууш ву-кх иза, нехан бакъо йоцуш, нехан даьхни дууш ву-кх иза. Дала шена тӀедиллина долу, иза и дӀа ца луш дуй, масалан. ХӀинца тахана, масалан, миллион хилча, миллион тӀера 25 тысяч рублей цунна ца хуьлу-кх иза, масалан. Цунна дац иза, это не его деньги. Он, если не отдаёт это, он хьакъ доцуш ахча дууш хуьлуш ву иза. ТӀаккха иза АллахӀи даьхни ду уьш. ТӀаккха АллахӀ Дала цунна делла ду уьш, цундела ша даларе тарра шен шукра а дай, дӀахеца боху АллахӀ Дала иза. Хьайн тӀаьхьа дисина долу ахча хьо цӀандан лууш валахь, дӀахеца боху иза. Цундела цхьа муха цунах пис вуй, ваций аьлла, вообще этот разговор не должен, даже пачхьалкх хилча, хӀинца, масалан, тахана керист пачхьалкхаш мо до нагара ахча хьан, хьоьга тахана хьан зарплата, масалан, 2000 евро зарплата хилча, цу тӀе 500 евро сразу чу сацадо хьуна, например, хьоьга хоьттуш доцуш. Керист пачхьалкхо, масалан. Кериста милла пачхьалкх тахана, любой пачхьалкх лелош ду-кх иза. Налог ю-кх, масалан. 20% ег ю, 30% ег ю, 40% ег ю, 50% налог йолуш меттигаш ю. Ойла е, 50% дӀайоккхуш ю хьоьгара, хьан даьхни ахь миллион рублей доккху, 500 тысяч дӀадала деза-кх, масалан. ТӀаккха иза дӀалуш ду вай. Ницкъ царна дӀалуш ду иза. Делан дуьхьа луш дац иза. Я хьайн харжам болуш луш дац, дӀалуш ду иза. Амма Дала хьайна тӀедиллина долу фарза, Дала хьайна тӀедиллина долу, хьо бусулба валахь, хьо Делах тешаш валахь, хьуна Дала Къуръан чохь ламазций хьадалош ду, «أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة» аьлла, почти массо а меттехь. Марха хьехош дац, ламазий, закатий цхьаьна хьадалош ду. Ламазий, закатий вообще къастош дац Къуръан чохь дуй. «أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة». Бусулба нах буьйчу меттехь цара ламаз до, закат ло, ламаз до, закат ло, ламаз де, закат ло бохуш. АллахӀ Дала массо а аят чохь и ламаз далочу хенахь закат цуьнца цхьаьна хьадалош ду. Цундела даккхийчарах фарз ду иза. Даккхийчарах фарз ду иза. ТӀаккха иза сийлахьчу АллахӀ Дала вайна тӀедиллина ду иза. Цхьа харжам болуш са, хьайна лаьа ло, хьайна ца лаьа ма ло аьлла дац иза. Тахана ахь керист нахана хьо болх беш волуш, хьайн могушалла йойуш волуш, ахь керист нахана хьайн дӀалуш долу 30-40% тӀера бусулбачу нахана хӀунда лур дацара ахь 2%? Кхетий хьо? Ахь доккхуш долу ахчанах 2,5% бен ма яц ахь луш ерг. ХӀумма йоцу, миллион тӀе 25 тысяч хӀун ю? Масалан, боху вай. Ткъа цундела, масалан, миллион рублей хилча, хӀумма яц иза, миллион доллар хилча, 25 тысяч доллар ду-кх иза. Миллион доллар тӀера. Ткъа хӀумма йоцург ю-кх иза адаман, масалан, боху. Ткъа цундела иза, амма и массо а бусулбачу наха и дӀалуш хилча, тахана, шайн даьхни долуш болу мел бу бусулбачу наха, и сагӀа дӀахоьцуш далахьара, тахана нехан хьакъ кхочушдеш далахьара цара. Нехан шайна тӀехь долуш долу ваджиб дӀалуш далахьара, тахана вайн юкъахь иштта хьашт хир дацара шуна, иштта гӀело хир яцара шуна, иштта къел хир яцара шуна тахана. АллахӀ Дала шен хьикматца довза а девзаш, хӀоттийна низам ма дуй иза, и 2,5%. Я дукха яц, я кӀезга яц. Сайд, а запись чу кхуссур яц тахана эфире? Запись чохь ю-кх уже. Чуьра ара йолуш яц, сразу YouTube чу дӀайоьдуш ю-кх иза. Сецош яц. 60-я минута ю эфире. И YouTube чохь. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ваша, Вайлдберриз чохь болх бан мега аьлла хьахдира ахь боху. Хьахдира-кх цкъа. Эцу кладчикахь чу вуьйчу хенахь хӀуманаш дӀаяха еза меттигаш ю. Эцу чохь йицйина йолу хьарам хӀумаш хьоьга гӀола чекхйолуш ю, эцу хьолехь хӀун боху цо? Ну, хӀинца ахь дуьйцуш дерг ша, цуьнга чу вочу хенахь ша проверка еш верзина воккху аьлла, верзина ваккхар ахь далехь, масала, магар ца магар доьзна далехь, иза магар ца магар царна доьзна ду аьлла ца хета суна, валлаху аӀлам. Маган муха оцунах али. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. И ша, масалан, цхьайолу меттигаш хила йиш йолуш ю, саган проверка еш, масалан. Да, полностью верзина вала йиш яц цхьана меттехь, масалан, зуда елча, зуда ерзина мо ер ю, масалан. ТӀаккха боьрша саг елча, боьрша саг верзина мо вер ву, полностью партал вала йиш ма яц цунна. ТӀаккха, масалан, хӀинца цара тӀера хӀуманаш дӀа а йохуша, то есть цхьа муха оцунах, цхьа именно как вид проверки иза елехьа, Аллаху аӀлам, цигахьа дозанаш лардеш далехь мегар ду иза. Дозанаш лардеш дацахьа, тӀаккха мегар дац иза. Дозанаш лардеш дацахьа, мегар дац иза. То есть полностью цара саг обнажать веш валехь, хьо обнажить винчул тӀаьхьа цхьанне гуш а валехьа, иза мегар дац, валлаху аӀлам. Ну, йоккха сийсазло ма ю и бадигаш. Балха воьдуш, верзина мо вер ву Дала. Мудам ца. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ваша, и ламаз дечу хенахь, ламаз тӀехь Къуръан доьшуш, сужуд дечу метте кхаьчначу хенахь, сужуде вахьа а вахана, вахьа воьдучу хенахь, Аллаху акбар эр ду аьлла кхеташ ву со, тӀаккха юха хьалавогӀучу хенахь Аллаху акбар эр ду аьлла кхеташ ву со. Юханехьа юха Къуръан деша юха дӀаволлучу хенахь, аӀузу дешар ду я дац цигахь, и ала, Аллах реза хуьлийла. Ламаз чохь бан яхьа? А, боху, ламаз тӀехь волуш. Сужуд до меттиг кхаьччи, Къуръанан сужуд до меттиг цига кхаьччинчу хенахь. Вахьа воьдуш Аллаху акбар аларий, хьалавогӀуш аларий, аха, тӀаккха юха Къуръан деша дӀаволлучу хенахь, цигахь юха аӀузу доьшур ду я дац? Хьо Къуръан доьшуш ма вуй, хьо Къуръан доьшуш, хьо сужудан сецво хьо, хьо заново деша вуллучу хенахь, мажлис хийцаелча аьлла-кх Ӏеламнаха, мажлис хийцаелча, я хьал хийцаделча, юха заново истиӀазат йийр ю аьлла. Ша и истиӀазата, то есть я цхьана хӀуманна сецна хьо, масалан, юкъера ваьлла хьо Къуръан доьшуш, юкъера вели хьо, юха заново дӀадеша вуллуш ву хьо цхьана хӀуманна, масалан. То есть къамел ди, чай дуьтти ахь вахана кхидерг, иштта меттехь истиӀазат йийр ю ахь. Вуьшта ламаз чохь, масалан, хьо сужудан сецвале хьо ламаз, оцу Къуръан хьолан сец ма вуй хьо. Цундела иштта меттехь истиӀазат ца еш хьайла Къуръан дӀадоьшур ду ахь кхидӀа. Хьо кхидӀа дӀадоьшуш вале, валлаху аӀлам. Къуръан, даже истиӀазата, масалан, ламаз чохь Ӏеламнаха, и дуьххьара, даже цхьа ламаз, цхьа Ӏибадат ду-кх иза, масалан. И дуьххьара хьо Фатихьа доьшучу хенахь, я дуьххьара Къуръан доьшучу хенахь истиӀазат йийр ю, цул тӀаьхьа, масалан, йийр ю, яц аьлла, Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю. То есть, имеется в виду, второй ракаӀатехь, третий ракаӀатехь и так далее. Цундела ша и мажлис ю, и мажлис йолочу хенахь истиӀазат дар суннат ду. ИстиӀазат дар мажлис йолочу хенахь, то есть Ӏибадат долочу хенахь, я Къуръан деша волочу хенахь, я ламаз дан волочу хенахь, валлаху аӀлам. Аллах реза хуьлийла. Аллах реза. ТӀаккха хӀинца, масала, Къуръан доьшу, цхьамма тӀе а вогӀий, цхьамма хотту хьоьга. Оцу хьолехь цхьа дош ала дезаш хуьлу-кх хьан, цхьа дош я ши дош жоп дала дезаш хуьлу-кх хьан цунна. Я ца сецна айхьа ала дезаш цхьа дош, ши дош. Оцу хьолехь аӀузу доьшур ду я дац? Делахь, цхьа дош алар хьан мажлис галйолу аьлла хӀума дац, я мажлис галъялар ца ялар ду-кх цига Ӏеламнаха хьехадинарг, цхьа билггал далил долуш хӀума дац иза. Дала Къуръан чохь хьо Къуръан деша волочу хенахь, истиӀазат е аьлла-кх вай. Къуръан деша волочу хенахь истиӀазат е аьлла. ТӀаккха иза хьо Къуръан доьшуш лаьтташ ву, масалан, цхьа дош элехь, цуьнга хьайн дальше Къуръан дӀадоьшу-кх, валлаху аӀлам. Кхетта, Аллах реза хуьлийла. Аллах реза массарна хуьлийла. Сайн кӀант кхузахь школе дӀаволла ца леара суна боху, сайна лууш. Сайна, со делаш. Сайна лууш дӀакъаьстина со. Сайна лууш дӀакъаьстина со берийн дех. Динан пайден дерг дан сайн берица. Кхечу махке сехьа яла мегаш дуй те суна? дас шена ца лаьа алахь. Хьо бер лелош хьо елахь, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, хьо бер лелош Ӏаш елахь, и бер, масалан, хьо, бер, бери да цхьана махкахь балахь, оцу бери дега хеттина бен цу махкара дӀаяха йиш йолуш яц хьо. Цу бери дега хеттина бен махкара дӀаяха йиш йолуш яц хьо. ТӀаккха хьо дӀайоьдучу махкахь хьан боьрша нах хила беза, хьуна йистехь махьрам хила веза, хьо боьрша саг воцуш, йистехь боьрша саг воцуш, я марехь йоцуш, я да, ваша а воцуш, цхьана кхечу махка дӀа а яхана Ӏен йиш йолуш яц хьо. Зударий тахана куьйга кӀелахь хила безаш бу. Вайна хаа дезаш дерг иза ду. Тахана зуда шен ара луъучу ара а аьлла, шен удобно дара аьлла, кхузахь дин чӀогӀа леладойтура аьлла, шен луъучу ара а аьлла, дӀаяха йиш йолуш яц шуна. Тахана шен хьашт дацахь, махкара ара а аьлла, Ӏен йиш йолуш яц шуна зуда. Зуда боьрша саг куьйга кӀелахь хила езаш ю. Марехь хила езаш ю, я шен гергарчу нахаца хила езаш ю. Да, ваша, кӀант и так далее. Ткъа цундела тахана дӀо кхечу махка дӀа а бахана, цхьа хьашт доцуш буьйлабелла, конечно, бесконтрольно хила атта ма дай, зудчунна дезарг ду иза. Ткъа цундела кхечу махка дӀа а бахана, Ӏен мегаш дац зударшна. Зударий куьйга кӀелахь хила безаш бу. Зударий Ӏуналлехь хила безаш бу. Куьйга кӀелахь аьлча, хаза ца хета мега цхьа, Ӏуналлехь хила безаш бу зударий дуй. ТӀаккха и Ӏуналла АллахӀ Дала боьрша нахана тӀедиллина ду. الرجال قوامون على النساء. Сийлахьчу АллахӀ Дала боьрша нах ша тӀехӀиттийна боху зударшна. Цундела, тахана зуда кхечу махка яха йиш йолуш яц цигахь, цунна гергара нах бацахь иза, шен гергарчу нахаца йоьдуш яцахь. Шен гергарчу нахаца йоьдуш елахь а, нехан боьрша саги бер хьа а эцна иза йоьдуш елахь а, цуьнгара пурба дехкина бен яха йиш йолуш яц иза. И бер эцна яха цига дуй, валлахӀу аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Фату дальше. ХӀаъ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Закат далахь, цхьаьна дара сан. ХӀинца, например, хӀора баттахь, хӀинца 100 евро я дукха, 100 евро а луш, биткоин елахь, елахь цхьа крипто оьцуш ву. ТӀаккха цхьа шо дели, тӀаккха хӀора баттахь 100 евронаш луш. Ткъа иштта меттехь и закат муха дала деза, хӀунда аьлча биткоин хуьлийла я любой цхьа хуьлийла. Церан мах хьала болуш, ваьхьа болуш, и хӀума ма хуьлий цигахь. Хьажалахь, ша закат, масала, ахь по 100 евро оьцуш, ахча вовшах тохарх цхьа галдаьлла хӀума дац. И хьан криптовалюта эквивалент юй, масалан, долларгахь эквивалент, закат эквивалент. Хьал ма кхаьчча, масалан, 8000 доллар ду эли кхойшим тахана. И 8000 доллар тӀех оьккху ахьа, оцу меттехь и дата дӀаязйо ахьа. Хьайн биткоин, например, 8000 доллар тӀех иккхи хьан тахана, например, ахь эцна йолу биткоин бахьана. И 8000 доллар тӀех ма иккхина, тахана дата дӀаязйо ахьа. Тахана, например, 8-й Рамадан ду аьлла дӀаязйо ахьа, масалан. Или 9-й Рамадан ду аьлла дӀаязйо ахьа. ТӀаккха 9-й Рамадан, и всё. Цул тӀаьхьа и восемь ял кӀезиг ца долий хьан и биткоин, и хьайн 9-й Рамадан зафиксировать дӀагӀур ву хьо, закат ца луш. И к следующему Рамадану, например, и восемь кхин кӀезиг ца луша, кхин ваьхьа ца долуша, 15-й хьаладелий хьайн, масалан, и биткоин. Вот к следующему Рамадану, 9-го Рамадана, хьайн мел ду хьаьжна, оцу тӀера закат лур ду-кх ахь 2,5%. И всё, цхьа а хала хӀума дац. А если ахь гулдеш долу ахча хьалакхаьчна дац, и до 8000 долларов, иза хьалакхаьчна дац, ахь цунна чот яц, цхьа считать дан оьшуш дац, цхьа бухгалтерия вести оьшуш дац, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Халид. Эфендим? Мархи баттахь ламаз ца деш марханаш кхаба мегаш дуй? Кхаба мегаш ду дац ца хаьа, но цунна пайда-м хир бац, цунах ламаз деш вацахь. Пайда хир, уггар хьалха ламаз дан деза, хӀунда аьлча ламаз дуьххьара бӀогӀам бу, дин бӀогӀам шахӀадат далийначул тӀаьхьа, Делах тешаш хьо валехьа, бусулба саг ламаз дан дезаш ву. Ламаз деш вацахь, цуьнгара цхьа Ӏамал къобал хир яц. Я ламаз, я хьадж хир дац, я марха хир дац, я цхьа Ӏамал хир дац. И ламаз полностью дитина валехь ду, и ламаз деш вацахь вообще. Ткъа цундела цо уггар хьалха ламаз доло деза, цул тӀаьхьа уже цунна мархах пайда хир бу, валлаху аӀлам. Аллах реза массарна хир, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сайд-Ӏали, хӀун ду хьал, Дела? Дела, яцун, алхьамдулиллах, дика Ӏаш. ХӀун ду цигахь? Дика ду, алхьамдулиллах. Хаттар дара сан. Аха. Таравихь дечу хенахь, хӀоцунах цу юкъахь цхьа доӀанаш доккху, цхьа суннат тӀехь деана, цхьа доӀа дан а дуй цу юкъахь, доӀанаш дан а дуй те? Масала, цхьа таравихь дина а, следующий таравихь, хьалагӀаттий цу юкъахь цхьацца маьждигехь доӀанаш? доккха разрази. ТӀаккха иштта доккха, и соьга хьадайтина дара чӀогӀа хатта аьлла, «Субханаллахи маликил къуддус» аьлла, иштта юкъахь кхузза и алар, и дика ду бохуш. Иштта цунах лаьцна хьадийна, баракаллаху фик. Ва фика баракаллах. Ша билггала терхьашна юкъахь деана азкарш дац Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам. «Субханаллахи ва бихамди, адада халкъихи ва рида нафси ва зината арши ва мидада калимати» бохуш долу. Иза вай цӀахь лелош долу, масалан. То есть азкарш ду-кх вай цӀахь лелош терхьашна юкъахь. ТӀаккха цунна цхьа бух болуш цхьа а деана хӀума дац Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам. Цхьа я хьадис, я Делан Элчано аьлла, я Делан Элчан сахьабаша дина, я деш хилла аьлла деана хӀума дац. И азкарш деана ду суннатехь, деана ду уьш. Ну, терхьашна юкъахь билггала а деана, терхьашна юкъахь дан деза аьлла деана цхьа хӀума дац. Хьайна лаьа до, хьайна ца лаьа ца до, иза хьоьга юхадоьрзуш ду иза. Ша и Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, вайна ма хаара, Ӏибадатан бух беза-кх вайн, муьлхха Ӏибадатан. Муьлхха Ӏибадатан бух беза вайн. ТӀаккха и Ӏибадатан бух бацахь, иза Делан Элчанера сецна дацахь, вай иза Ӏаддуьту. Цундела вай цхьа хӀума деш хилча, цунна бух хила беза. ТӀаккха на постоянной основе динера ду аьлла, масалан, лело дезаш ду аьлла, тем более леладара, иза нийса хир дац, масалан. Цхьа а азкарш деана дац Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, терхьаш юкъахь цо доьшуш хилла аьлла, я Делан Элчано иза терхь шозза-кхузза бен дина дац вообще. Я Делан Элчан дӀаваьллачу тӀе Ӏумар ибн ал-Хаттабо, масалан, терхь вовшах тоьхначу хенахь, цо деш хиллера я де аьллера аьлла деана цхьа а азкарш дац, валлаху аӀлам. Алла реза хуьлийла. Алла реза хуьлийла. Баракаллаху фик. Машина тӀе закат дала мега боху. Машина тӀера закат дала дезий боху. Машина тӀе закат дала ца деза. Машина транспорт лоруш ю, транспорт тӀера Делан Элчано закат ло аьлла меттиг яц беана. Я цӀено тӀера дала ца деза. То есть иза имущество ю, личное имущество ю, если иза юрташ яцахь, машинаш юрташ яцахь, я цӀенош дургаш дацахь, то есть на продажу уьш дацахь, бизнес эр ду-кх вай, да, бизнесан уьш дацахь, шена для личного пользования иза елехь, цунна тӀера закат дала ца деза. Закат дала ца деза, и мел чӀогӀа еза машен елехь. Цунах миллион доллар доьхухь а, цунна тӀера закат дала ца деза. И машен цунна шен личный транспорт мел ю. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Бехк ма билла хьо аьлла вала, хьо юкъехь дона, цхьацца юкъехь, иштта гӀуллакх шаш вара со. Сайд-Ӏали, могуш паргӀат дуй вай? Алхьамдулиллах, декъа ма хилла, баракаллаху фик. Дика Ӏаш ду. Алла, дика ду вай, алхьамдулиллах. Сан хаттар дара сан, хӀинца цхьа зуда ю, и вай къомах яц иза. Цо бусалба доьзалехь кхиъна, бусалба а йолуш хьалакхиъна иза. ТӀаккха цигара оха Европе хьа а еана, Албанера ю иза. Европе хьаеана, и хьаеанчул тӀаьхьа керста дин тӀелаьцна цо. ТӀаккха юха дохко а яьлла, цхьа хан яьлча юхана, маьждиге яхана, и ша дохко яьллера чӀогӀа. Бусалба дине юха ерза лаьара шена, бусалба дин тӀелаьцна аьлча. Оцу маьждиг чохь волу имамо, хӀан-хӀа, шен бакъо яц, хьан бакъо яц, шен бакъо яц аьлла, юха ерзийна боху. Цуьнан бакъо йийца хьайна хаахь. Баракаллаху фик, ахи. Бусалба дине юхаверза лууш волу саг юха ца верзо цхьа а бакъо суна ца йовза, бакъдерг аьлча, юха ца верзийта. Делан Элчан замане, алейхиссалату вассалам, ахьа-м боху, динах юхаваьлла, динах юха а ваьлла, ша элча ву бохуш дӀа а кхайкхина, ТӀулайхьа, масалан, ша элча ву бохуш дӀа а кхайкхина, сахьабаш байа а байина, сахьабашийн цӀий а Ӏийнина, Делан Элчано ялсаманица кхаъ баьккхина болу нах байа а байина, болуш болу нах юха дине бирзича, цаьргара тавба къобалдина меттигаш ю. Тоба къобалдина меттигаш ю, уьш бусулба а болуш белла меттигаш ю, Делан некъа тӀехь дӀакхелхина меттигаш ю. Цундела бусулба саг, масалан, бусулба а волуш юха керист вели, цул тӀаьхьа керист ваьллачул тӀаьхьа иза юха дине ва, санна яха езаш яцара, хӀунда яхна а ца хаьа суна. Шен тоба а дина, шен шахӀадат а далина, шен ламаз дӀадичхьана иза яьллера, вай, хьуна ма хаара, ислам дине вогӀуша, моллигара пурба даккха дезаш ма дац и вай. Ткъа цундела иза шен иман дилличхьана яьллера-кх иза. Или иза ала деза суна, иза йовзуш елахь, мичахь ю хууш делахь, шен ла илаха иллаллах али, шен тоба а дай, шен дине еачхьана яьлла-кх иза, и всё. Валлаху аӀлам. Иза дине ца яь суна ца хаьа, может быть, цигахь цхьа индивидуально цхьа хила мега цигахь, может быть, цуьнгахь цхьа куфр дисина хила мега цуьнгахь. Я, то есть, и цуьнга къобал ца дайта, например, Ӏийса Дела ву бохуш, кхетам болуш, хьа а еана, шена ислам дине юха яла лаьа шена, Но Ӏийса Дела хеташ шена бохуш иза ца хиллехь дуй? Дика ду, петта. И соьга хатта аьллера соьга, ас иштта, сайн хатта меттиг ю аьлла. Алла реза хуьлда. Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. ХӀун деш ду, могуш, могуш дуй? Алхьамдулиллах, Делан къинхетам бу дика, хӀун ду цигахь шуна дуй? Дела, да, алхьамдулиллах, Делан къинхетам бу дика лела. Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда. Сан цхьа хаттар дара, Сайдали. Зударшна Ӏийд долу хан, Ӏийд долу юкъа яц церан мархий баттахь именно. Эцу хан чохь марха кхабар тӀедожний царна, тӀаьхьа дуй царна, тӀаккха цара марха кхаьбча цунах ял хир юй царна, цунах дерг хаьа. Церан муха бара, марха доьгӀна бара, зудчун марха доьгӀна йолу денаш. Марха кхабар тӀаьхьа дуй царна, тӀедожний царна, эцу хан, эцу юкъахь бара. Ламаз доьгӀна долу деношкахь? Да, да. Ламаз доьгӀна долу деношкахь кхаба йиш яц цунна марха, муха кхобур ю цо марха? Марха кхаба йиш яц, марха кхабахь къобал хир дац, муххале иза кхаба ца меги аьлла, кхаба ца меги хаа хууша, цо кхабахьа, цунна къа хир ду-кх цу зудчун. Кхетий хьо? Ткъа цундела Дела Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, Дела Элчан заманехь шайга амар динера Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн денош тӀедеача, ламаз духуш долу денош тӀедеача, марха Ӏаддита, ламаз Ӏаддита аьлла. ТӀаккха ламаз тӀеде ца алара тхоьга, марха тӀекхаба алара тхоьга аьлла-кх цо. Ткъа цунаха иза билггал Ӏеламнахана юкъахь цхьа а къовсам болуш хӀума дац, иза мегаш ца хилар. Иза марха кхаба мегаш ца хилар ламаз доьхна йолу зудчо, валлаху аӀлам. Алла реза хуьлда, Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьа сахьан хӀоттур дара. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьа хӀинца, иштта, умрат доккхина цхьа ахча а лой, цхьа воцуш волу уже дӀаваьлла волу сагана тӀера, я зудчун тӀера, цхьа гергара. И мегаш дуй и хӀума, иштта, дан йиш йолуш дуй и? Дан йиш йолуш ду, ахи, баракаллаху фик, дан йиш йолуш ду. Марха, вай, Ӏумрата, хьаджа дӀаваьлла волу саганна тӀера дайта йиш йолуш ду, цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бац. Цу хьокъехь деана Дела Элчанера, Ӏалайхиссалату, билггал хьадис ду, шена тӀе а еана цхьа зудчо, иштта шен да дӀаваьллера, шен я нана дӀаяьллера аьлла риваят ю. Цунна тӀера хьаж дан мегий ша аьлча, мега аьлла Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хьаж, Ӏумрата хьукм цхьаъ ду вайн ма хаъара. ТӀаккха и, масалан, ши аслунгахьа Ӏумрат, хьаджа шен кӀанто деш ду. Аслунгахь. КӀанто, йоӀо, кхидерг. Амма церан аьтту бацахьа, цара векал гӀоттавина, ахча а делла, масалан, саг билгал ваьккхина, цуьнга хьаж дайта йиш йолуш ду, я Ӏумрат дайта йиш йолуш ду шен дена а, нанна а тӀера. Валлаху аӀлам. Но гӀур Ненан нанна тӀера дан йиш юй тӀаккха, ма векал веза цара, веза? Ненан нанна, ну, по идее, ненан нанна хилча цунна кӀентиш векало веза кхо, да, цунна кӀентиш векало веза. То есть КӀентиш ца хилча, цунна цхьа а вац иштта. Вацахь, тӀаккха хьо ву-кх цунна кӀант. Дика ду, да, реза хила. Джазакаллах. Ва джазака, баракаллаху фик. Так, салам делча сразу. Хаттар де дара. ХӀаъ, де, ахи. И Ӏумрат дена, нанна тӀера ахь цхьаьнгге дойтуш хилча, вежаршиг, йижаршиг кхеча царна дагавала ца деза, хьайдар бисмилла къайлаха дайта йиш йолуш ду. Къайлаха дайта йиш йолуш ду, цхьаьнгге дагавала йиш хӀума дац цигахь, баракаллаху фик. Хьан хьакъ церан, хьакъ цара хьоьца дагавала йиш а бац, я хьо а вац церан дагавала йиш, валлаху аӀлам. ХӀусамнани царна тахӀаджуд, юха таравихь, цхьана жамаӀатаца деш хилча, хӀусамнана Къуръан нийсо доьшуш хилча, отдельно дича гӀолехь хир ду или муха дича гӀолехь хир ду? Шен цӀийнан Ӏамийча гӀолехь хир ду. Хьал муха ду, хьан Ӏамадеш ду, Машалла. ГӀолехь хаар цигахь галдаьлла хӀума дац, амма бахара ша аслунгахь тахӀаджуд ша деш ма дай. Ткъа ша деш ду, масалан, цунна шена, масалан, Къуръан карладаккха луучун я шена доьшуш хазахетачун, масалан. Ша и тахӀаджуди вопрос муха ду, как бы цхьа иман царний связано ду иза. Иман гӀолехь дерг дуй, иза леладо-кх ахь. То есть хьуна жамаӀатаца гӀолехь хетахь, жамаӀатаца до ахь, ша дича гӀолехь хетахь, ша до ахь. ТӀаккха, масалан, зудчо Къуръан гӀолехь доьшар аьлла хӀума дац цигахь, цо доьшуш долу Къуръан, то есть цӀийндас доьшуш долу Къуръан, иза, имеется в виду, нийса далехь, то есть имеется в виду, ламазан мегаш иза далехь дуй. Ламазан мегаш дацахь, тӀаккха цо отдельно дича гӀоле ду зудчо. Ламазан, то есть ца магал цо гӀала чу догӀуш делахь боху вай, масалан. Ткъа цундела вуьшта ламазан доьшуш, цунна иза мегар долуш делахьа, тӀаккха цушне цхьаьний ламаз дан йиш йолуш ду аша. Валлаху аӀлам. Аллах реза хир. Аллах реза, салам хир, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Телеграм чохь хезаш вац бах юха. Телеграм чохь хезаш дац. КӀентий дуккха йолчу яздинарг ду яра. Мы не тех, которые прыгают, мы из тех, которые делают зикр, не прыгая, боху. ХӀун дуьйцу чу тӀехь ву? Хьан кхочу ван хӀокху? Зикр дан мегаш дуй бах. Собаре после. Зикр дан мегаш дуй, устаз орца вала ала мегаш дуй бах. Устаз орца вала ала мегаш дац хьуна. Устазе кхайкха мегаш дац. Дела цхьаъ ван веза, вай бусалба нах ду. Вай Деле кхайкха дезаш ду, Деле орца деха дезаш ду. Вай Дела воцу, вай Аллах воцург вайна орца вала, вай гӀо дан сага а вац. Цундела вай хӀинца дуккха йолчу ас цу Instagram чу чукхуьссина видео йогӀу цунах лаьцна хьажахь, как раз Дала хӀун боху Къуръан чохь. Аллах воцчу кхечуьнгара кхайкхар, эвлияаш лацарх лаьцна. Так, зикр дан мегаш дуй бах. Зикр дан мегаш ду дера. Зикр дар дика ду-кх муххале а. Дан ма деза дичхьана. Ӏумар ибн Хаттаб. Сайд-Ӏали. И зикр аьлча, нахана хӀума моьтту хьуна аьлча, гонаш дуьйш, лаьрш деш, ведде, хьаьдде деш, мегаш ду аьлла. Дукхахболчарна ца хаьа, Дела хьехор, ла илаха иллаллах, алхьамдулиллах, субханаллах, и зикр дуй. Хоьттуш дерг и хиъна Ӏаччохь Дела хьехор зикр ду моьттуш вац хьуна, ведде деш, хьераш деш ду моьттуш хьуна, и реза дела, Дела хьехор дина. Баракаллаху фик. Мела, соьга хоьттуш долу зикр, и зикр хир ду аьлла, хетам ца хета суна, тем не менее. Ша зикр, вай цундела олуш ма дай, вай зикр Дела хьахор ду. Ткъа зикр Дала а, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ма-дарре дан дезаш ду, цара де ма-алларе дан дезаш ду. ТӀаккха кхиссалуш, гонаш дуьйш, хьерабуьйлуш, зикр ша Делан Элчано, алейхиссалам, дина а дац, я дайтина а дац. Аша хӀун леладо аьлла цо, аша хӀун леладо? Шу къоралчуьнга кхойкхуш ма дац аьлла цо. Ма хӀунда хьоькху аша аьлла. Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, цу хьокъехь деана билггал хьадис ду. ТӀаккха цундела зикр Дела хьахор ду, Дела хьахор Дала а, Делан Элчано магийначу агӀор деш ду. Дала а, Делан Элчано, хӀунда аьлча муьлхха Ӏибадат Дала а, Делан Элчано магийначу агӀор бен хуьлуш дац. Я хӀунда аьлча ша аслунгахь Ӏибадат мегаш ма даций, Аллах Дала магадинчу агӀор бен. Ӏибадат дуй, Ӏибадат. Иза ша аслунгахь мегаш дац. ТӀаккха иза Дала магадинчу агӀор бен. Дуьненан хьокъехь долуш долу хӀума дуй, дуьненан хьокъехь долуш долу хӀума аслунгахь мегаш ду, Дала хьарам динарг доцург. Цундела иштта ша общим правило ю дин чохь. Цундела Ӏибадатан цунна пурба деза вайн. Ӏибадатан далил деза вайн. Ткъа цундела тахана цхьа агӀо цо лелош хилча, тахана, масалан, делкъа ламаз диъ ракаӀат ду вай, пхиъ ракаӀат дан йиш ма яц вай иза. Дала а, Делан Элчано вайна магийна ца хилча дуй. Ткъа иштта муьлхха Ӏибадат ду, зикр далахь, марха далахь, муьлхха Ӏибадата шен барам болуша, шен низам долуш ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум, хаттар деш. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьа минотан собар де, ахи. 60 шо кхаьчча волу сагана тӀехь тоба къобал хир дац боху, бакъ дуй бах? Тоба къобал хуьлуш ду вайн ма-хаъара, Делан Элчано, алейхиссалату, тоба къобал хуьлуш ду са легашка хьалакхаччалц аьлла цо. Ма лам югӀаргӀир аьлла. ГӀаргӀара боху ду хаьий шуна, хар-хар дар ду-кх нохчийн маттахь. И хар-хар дан волаваллалца цунна тоба къобал хуьлуш ду аьлла Делан Элчано, алейхиссалату. Я малх бузехьара малх хьалабаллалц аьлла. Цундела иза тобан неӀ ю. Тобан неӀ йиллина ю массо а хенахь. Цунна 40, 60 далахь, 90 далахь, 100 шо далахь цунна, цо и шен са хьалаозадаллалц цо тоба дичхьана, цунна тоба къобал хир ду. Валлаху аӀлам. Дела хьахор хьайна лаахь, мохь тухуш, ведда воьдуш, кхоссалуш, массо а агӀор хьахо мегаш дац бах. Мегаш дац, ахи. Кхоссалуш, лаьттах ветталуш, мохь хьоькхуш Дела хьахош вац. Дела хьахо йиш ю муьлххачу хьолехь, хьо и дуьйцуш валахь, Къуръан чохь хьахдинарг. ТӀаккха Делан Элчан, алейхиссалам, суннатехь деанарг, Делан Элчано Дела хьехора шен муьлххачу хьолехь. То есть вехаш волуш, гӀеттина волуш, воьдуш волуш аьлла. Но хьера а вуьйлуш, мохь хьоькхуш, ведда воьдуш, Дела хьехош вац. Я иштта Дела хьехор деана дац Делан Элчане, я цо магадина а дац вай юха тӀаккха ма-аллара. Делан Элчано, масалан, дӀо вай сафарехь уьш, Табуке боьлхуш болуш, я гӀазоте боьлхуш болуш, шаьш хьалабовлучу хенахьа такбир дора шаьш, охьа буьрсучу хенахьа субхьана олура шаьш, аьлла-кх цара. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалай, и шайн шовкъе бевлла, шайн аз хьалаайдалла доладеллера шайн аьлла. Деана-кх цу хьадисехь, аз хьалаайдалла, ну, мелла мохь хьекха дуьйладеллера шайн, Аллаху акбар, Аллаху акбар бохуш. Ткъа Делан Элчано мохь туьйхира боху цо, «Арфикъу Ӏала анфусикум» аьлла. Собар де аьлла. Собар де, жимма къахета, шайх къахета элира боху цо. Собар де, сиха ма ле. «Ла тадӀуна ал-асам», аьлла-кх цо. Аш кхойкхуш верг къора вац шуна аьлла. Аш кхойкхуш верг къора вац шуна, я гӀоиб вац шуна, генахь вац шуна. ТӀаккха и, то есть шаьш зикар деш хилахьа, аьзнаш хьала ма ийде аьлла-кх цо. Аьзнаш хьала ма ийде аьлла. ТӀаккха Къуръан чохьа а Дела хьахор дуьйцучу хенахьа, дукха чӀогӀа хьалаайдай ма хьехаве, я дукха чӀогӀа къайла ма кхехьа аьлла, цу юккъехь барам лаца аьлла. Цундела иза суннат ду иза. Дала Къуръан чохь аьлларг, Делан Элчан суннатехь аьлларг, деанарг иза ду. Цундела вай Делан динехь деанарг дӀадахьа дезаш ду-кх вай, дуй. Молча еш мегаш дуй бан, ду, молча еш мегаш дац. Мархи баттахьа дӀавижча буьйсанна чохьа жин долуш зударий гарх лаьцна дийца, хӀун бахьана ду иза? Сихьр лелийна хиларам дац те иза? Валлахь, хьажа веза, ва хӀинца ахь чу де хаттар делларг хьо вар вацар ца аса, хьажа веза, талла деза и гӀуллакх. Муха дийча, мархи баттахьа и хьал далехьа, сагатдаллал хӀумам ду иза, муха дийча. Валлаху аӀлам. Так, кху тӀехь вай эфир, иншаллах, дӀаерзор ю, вай уже марха даста хан хуьлуш лаьтта. Тахана вроде бы хаттарш дукха долчарна жоп делла ас. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. Кхана сарахь, иншаллах, вовшахкхетар ду-кх.